Iwan Thomas, dwi'n enw I, dwi'n byw ym Mhentir, ger Bangor. Wedi bod yma dros 10 mlynedd yr hugen, ac wy a fy mwraig Lisa wedi bod yn gweithio ar yr ardd yma ers 15 mlynedd a mwy. Eleni ar yma tro cyntaf, mae'n gardd ni wedi cael ei dderbyn i'r llyfr melyn. Mae'r National Garden Scheme wedi bod yn mynd am 85 o flynyddoedd leni, a dros y blynyddoedd wedi casglu miliynau o bunnau I elusennau sy'n ymwneud rhan fwyaf â nyrsio. Belinda Thompson nath rhoi fewn I gael ei gardd hi I agor ar gyfer y cynllun. Mae Belinda wedi bod yn sal efo ME a just yn dod allan ohono fe rwan. I chelgais hi oedd I agor yr ardd i'r cyhoedd pan fyddai hi'n gwella o'r salwch yma. Ond gan bod I gardd hi'n gymharol fechan, mae'r cynllun yn cyn I gael digon o ddiddordeb I gadw bobl yn yr ardal tybeth am brynhawn neu am fore. Felly gofynodd hi i fi a Lisa I helpu allan trwy agor yn gardd ni hefyd fel bod y ddwy ardd ar agor yr un pryd. Wyt fy bach yn nerfus achos dwi ddim yn hollol sicr os yw'r ardd yn ddigon da. Wy'n credu bersonol I fod e, ond wrth gwrs dwi'n biased. Dros y blynyddoedd, ni wedi gwneud lot o waith, a gers I mi ymddeol tua'r adeg hyn llynedd, dwi wedi bod yn byw yn yr ardd. Y strategaeth sy'n gyda ni yw I drial cael rhyw fath o ddiddordeb, lliw neu rhywbeth diddorol yn yr ardd trwy gydol y flwyddyn. Mae gyda ni lot o perennials sydd ddim yn cymryd llawer o waith, lot o bylbiau yn dod trwyddo ar adeg hyn o'r flwyddyn yn ymwedig. Ni'n trio cadw fe yn weddol low maintenance. Dyma'r rhan lle rwy'n tyfu llysiau yn y gwelau yma, raised beds. Mi adeiladus i'r gwelau yma cyn I mi gael llawdriniaeth ar gyfer clean newydd. Does dim llawer o le gyda fi, felly dwi ddim yn plannu pethau fel tatws ac yn y blaen sy'n cymryd lot o le, ond lot o blanhigion salad fel arfer. Mae gen I ffrwythau gooseberries a red currants, black currants yn yr un gwaelod. Mae gen I strawberries, tomatoes a cucumbers yn y tŷ gwydr. Yn hoff ran hi yw'r tŷ haf a'r terys. Mae'n lle therapeutic iawn gan bod y terys yn gwynebu i'r de. Mae'n rhyw fath o sun trap ac mae wastod yn gynnes yna.